Canciones One Hit del 71. ¿Recuerdas cuando esta canción hizo historia? ¿O cuando este artista brilló y luego cayó en el olvido? En 1971, estos temas llegaron de la nada, explotaron en las radios y en las memorias de todos, y luego desaparecieron. Eran los One Hit Wonders de la época. Esos himnos que, aunque solo vivieron un instante, dejaron una marca imposible de borrar. Hoy vamos a recorrer esas melodías que un día hicieron bailar, llorar y cantar a millones, y que, de alguna manera, siguen resonando en nosotros 55 años después. 14. Mr. Big Stuff de Jean Knight. ¿Quién te crees que eres? Esa era la pregunta que Jean Knight le hacía a todos esos hombres arrogantes que caminaban como si fueran dueños del mundo. Mr. Big Stuff llegó en el verano del 71 con una actitud que nadie podía ignorar. Era soul, era funk, era una mujer plantándose firme y diciéndole al tipo presumido que no la impresionaba. Jean Knight tenía 27 años cuando grabó esta canción en Nueva Orleans. Su voz tenía ese tono burlón que hacía imposible no sonreír mientras la escuchabas. Un dato que pocos recuerdan. El tema llegó al número 2 en las listas de popularidad, quedando detrás de los Bee Gees que habían lanzado How Can You Mend a Broken Heart. Jean Knight siguió grabando durante años. Hizo más discos, más canciones, pero ninguna volvió a capturar esa magia. Sin embargo, eso no importa, porque cada vez que suena Mr. Big Stuff en alguna película o comercial, ahí está ella, inmortal en esos 3 minutos de puro descaro. Antes de seguir, nos gustaría saber cómo te llamas y qué edad tienes. Déjalo en comentarios. ¡Sigamos! 13. Put Your Hand in the Hand the Ocean. 1971 fue el año en que Jesús se volvió estrella de rock. Suena extraño decirlo así, pero es verdad. Jesucristo Superestrella estaba en Broadway. El rock espiritual llenaba las radios. Y desde Canadá llegó Ocean para aprovechar esa ola, con una canción que sonaba a sermón dominical sobre una guitarra eléctrica. Put Your Hand in the Hand hablaba del hombre que calmó las aguas, del carpintero de Galilea, y lo hacía con un ritmo tan contagioso que enamoraba hasta a los no creyentes. El hit alcanzó el número 2 en Billboard. Todo el mundo la cantaba, en las iglesias la adoptaron como himno moderno, en las fiestas sonaba junto a canciones de amor y protesta. Lo que no sabían es que Ocean era una banda de Toronto formada casi por accidente. Ninguno de sus miembros esperaba el éxito que tuvieron, y cuando intentaron repetirlo, el público simplemente no respondió. El momento había pasado. La ola espiritual del 71 se llevó muchas cosas consigo, aunque dejó esta melodía como testimonio de un tiempo en que la fe y el rock caminaron juntos por un breve instante. Deja tu like si piensas que la música de los 70s es mejor que la actual. 12. Toast and Marmalade for Tea de Tintin. Escucha esa melodía que parece flotar, esas armonías vocales que suenan tan familiares. Todos pensaban que se trataba de los Bee Gees, pero no lo eran, al menos no en su totalidad. Toast and Marmalade for Tea fue producida por Maurice Gibb, el hermano menor de los Bee Gees, y se nota en cada nota, en cada susurro, en cada capa de esa producción exquisita. Tintin era un dúo australiano que encontró en Maurice a su padrino musical. En su letra nos hablaban de cosas simples, tostadas con mermelada, una taza de té, el deseo de que alguien especial aparezca en tu vida. Y el dato del principio es real. Durante años, mucha gente creyó genuinamente que esta canción pertenecía a los Bee Gees. Maurice había impreso tanto su sello que la confusión era inevitable. Tristemente, la banda se disolvió poco después de este único éxito. Aún así, nos dejaron algo hermoso. Una melodía que huele a mañanas tranquilas y a esperanzas pequeñas. A veces, eso representa mucho más que una carrera entera. 11. Signs de Five Man Electrical Band.
like a fine, upstanding young man. I think you do. Five Man Electrical Band era un grupo canadiense que capturó algo que flotaba en el aire de 1971. La frustración con las reglas, el hartazgo con un sistema que te decía qué hacer, dónde ir, cómo comportarte. Sainz era la representación de todo esto, una especie de un himno hippie tardío. La generación de Woodstock ya empezaba a envejecer, pero su espíritu rebelde seguía vivo en canciones como esta. Do this, don't do that. Can't you read the sign? La letra contaba la historia de un hombre que se topa con letreros por todas partes. No pise el césped, no se admiten personas de cabello largo, propiedad privada. Cada letrero era una puerta cerrada. Cada prohibición, una pequeña derrota. En 1990, la banda Tesla grabó una versión acústica que presentó la canción a toda una nueva audiencia. Said everybody welcome, come in, kneel down and pray. Pero quienes estuvimos ahí en el 71 sabemos cuál es la verdadera. La que sonaba cuando todavía creíamos que podíamos romper todas las reglas. 10. One Toke Over the Line de Brewer and Shipley. Nadie imaginaba que, cuando oía esta melodía en la radio por allá por los 70s, no estaba escuchando una melodía inocente. One Toke Over the Line tenía una melodía folk tan dulce, unas armonías tan inocentes, que parecía una canción más sobre viajes y búsquedas espirituales. Pero la palabra toque significaba algo muy específico, una fumada, y no precisamente de tabaco. El hit hablaba de estar un poco pasado de la raya, de haber cruzado ese límite donde la realidad se vuelve borrosa. El dato más delicioso de esta historia es que Lawrence Welk, un director de orquesta tremendamente conservador, tocó este tema en su programa de televisión familiar. La presentó como una melodía gospel moderna. Sus cantantes la interpretaron con sonrisas angelicales, completamente ajenos al significado real. El mundo entero se rió. Brewer y Shipley crearon un momento perfecto de ironía involuntaria que la historia de la música nunca olvidará, aunque nunca volverían a alcanzar un éxito parecido. 9. Do You Know What I Mean de Lee Michaels. Había un hombre en California que decidió que no necesitaba una banda para brillar. Solo necesitó un órgano Hammond y un baterista para hacer historia. Lee Michaels creó con Do You Know What I Mean, una de las canciones más crudas y poderosas que llegaron al top 10 en 1971. Era rock sin adornos, pura energía canalizada a través de un teclado y unos tambores. El tema era casi primitivo en su simplicidad, y esa simplicidad era su fuerza. Este dato te va a encantar. Lee tocaba los pedales del órgano con los pies para crear las líneas de bajo. Él era el bajista, el tecladista y el cantante, todo al mismo tiempo. El resultado era un muro de sonido que golpeaba al oyente sin piedad. Lee Michaels grabó más álbumes después. Siguió experimentando con su formato minimalista, sin embargo, nunca volvió a capturar la atención del gran público. Pero en esos 4 minutos de Do You Know What I Mean, demostró que menos puede ser mucho más. ¿Cuál es tu canción favorita de los 70s? Déjala en comentarios para que todos la escuchemos. 8. Chica Boom Don't Ya Hes Love It de Daddy Dewdrop. Esta melodía es el mejor ejemplo de que no todas las canciones tienen que ser profundas para quedar en la historia. Algunas solo tienen que hacerte sonreír. Chica Boom era absurda, repetitiva, imposiblemente pegajosa. Era el tipo de canción que se metía en tu cabeza y se negaba a salir durante días. Daddy Dewdrop era el nombre artístico de Dick Monda, un músico de Cleveland que entendía perfectamente lo que hacía. Era un chiste musical, entretenimiento puro. Muchos no recuerdan que, en realidad, la letra fue originalmente escrita para Groovy Ghoulies, una caricatura animada de monstruos adolescentes. De alguna manera, saltó de las mañanas de sábado a las radios de todo el mundo. Nadie esperaba que funcionara, y funcionó de maravilla. Daddy Dewdrop nunca tuvo otro éxito, pero tampoco lo necesitaba.
Había logrado algo que muy pocos logran: hacer que millones de personas cantaran un tema sin sentido, solo para divertirse. 7. Funky Nassau de The Beginning of the End. Nassau's gone funky. Nassau's gone... El funk viajó al Caribe y volvió transformado en algo mágico. Funky Nassau llegaba desde las Bahamas con un groove que era atrapante. Era funk con un toque caribeño, con la brisa de mar entre las notas, con arena caliente en el ritmo. The Beginning of the End era un grupo de Nassau que soñaba con conquistar el mundo, y por un breve momento lo lograron. Este tema se convirtió en un clásico instantáneo de las pistas de baile. Años después, los productores de hip hop y música electrónica lo descubrirían y los ampliarían una y otra vez. Si te parece conocida la melodía, es porque la canción ha sido utilizada en innumerables producciones posteriores. Su ritmo aparece en lugares inesperados, desde comerciales hasta películas. El legado sobrevive aunque el nombre de la banda se haya olvidado. El principio fue también el final, pero qué principio tan glorioso. Las Bahamas le regalaron al mundo algo que el mundo nunca dejó de bailar. 6. Timothy de The Boys. Esta dulce melodía esconde un secreto bastante oscuro, que incluso hoy en día muchos ignoran. Timothy suena como una balada pop cualquiera. El ritmo es agradable, las voces son suaves, pero si presta atención a la letra, algo no cuadra. La canción cuenta la historia de 3 mineros atrapados bajo tierra: Joe, el narrador, y un tal Timothy. Cuando los rescatan, solo salen 2. ¿Dónde está Timothy? La letra nunca lo dice explícitamente, pero las pistas están ahí: el hambre, la desesperación, y esa pregunta que queda flotando. Lo más curioso es que la letra fue escrita por Rupert Holmes, el mismo hombre que años después escribiría Escape de Piña Colada Song, esa divertida melodía que hemos escuchado cientos de veces. Holmes la compuso deliberadamente para generar controversia y conseguir que las radios la prohibieran. El plan funcionó. La prohibición generó curiosidad, y la curiosidad se convirtió en éxito. The Boys nunca volvieron a las listas, aunque nos dejaron una de las canciones más perturbadoras en la historia del pop. 5. Get It On The Chase. El jazz y el rock se encontraron en un callejón oscuro, y el resultado fue explosivo. Bill Chase era un trompetista virtuoso que había tocado con las grandes bandas, pero quería más, quería velocidad, quería volumen, quería que las trompetas gritaran como guitarras eléctricas. Es por ello que Get It On era pura adrenalina convertida en música. Las trompetas atacaban sin piedad, el ritmo no daba respiro. Era jazz rock en su forma más agresiva. Tristemente, esta historia tiene un final trágico. En 1974, Bill Chase y 3 miembros de su banda murieron en un accidente aéreo en Minnesota. Tenía 40 años. El sueño de fusionar 2 mundos musicales murió con él. Chase dejó poca música grabada, apenas unos álbumes, y Get It On permanece como testimonio de lo que pudo haber sido. Uno de los tantos genios que nos dejó demasiado pronto. 4. Sweet City Woman de The Stampeders. Hay un sonido en esta canción que la hace única, un banjo, el cual fue incluido de manera magistral por genios incomprendidos que se hacían llamar The Stampeders. Ellos venían de Calgary, Canadá, y decidieron que las reglas no aplicaban para ellos. ¿Quién dice que no se puede mezclar rock con un instrumento de música country? El resultado de aquello fue Sweet City Woman, una melodía que era alegría pura. El ritmo era contagioso, y ese banjo le daba un sabor completamente distinto a todo lo que sonaba en la radio. En Canadá fue un éxito absoluto, ganando todos los premios posibles. Pero también cruzó la frontera y conquistó Estados Unidos, algo que muy pocas bandas canadienses habían logrado hasta entonces.
The Stampeders siguieron grabando durante años. Tuvieron otros hits en su país, aunque ninguno tan grande como este. Cada vez que suena ese banjo, uno no puede evitar sonreír. Suscríbete al canal si quieres más videos con los One Hit Wonders de la década pasada. 3. Sunshine de Jonathan Edwards. Jonathan Edwards estaba enojado, y de ese enojo nació una de las canciones folk más queridas del 71. La historia detrás es casi cómica. Un ingeniero de sonido borró accidentalmente una pista de otra canción en la que Edwards había trabajado durante semanas. Furioso, se sentó con su guitarra y escribió Sunshine como desahogo. Pero el mundo la tomó como un regalo. Con la guerra de Vietnam en su peor momento, este hit se convirtió en himno de protesta. Ese sol del que Edwards hablaba podía ser cualquier cosa que uno quisiera rechazar. La guerra, el gobierno, las mentiras. Escribió sobre frustración personal y en el proceso creó un símbolo colectivo. A veces el arte funciona así. El autor dice una cosa, el público escucha otra, y eso está bien. Jonathan Edwards siguió haciendo música durante décadas, aunque siempre supo que esta canción era especial. Era el grito de una generación cansada que hizo eco para siempre. 2. Resurrection Shuffle de Ashton. Gardner and Dyke. Desde Inglaterra llegó una canción que tenía algo especial, aunque no aparecía en los créditos. Resurrection Shuffle era rhythm and blues británico, con una sección de vientos que golpeaba con fuerza. Tony Ashton cantaba con una energía desbordante, mientras el ritmo le hacía compañía, pero lo verdaderamente especial estaba escondido. George Harrison y Eric Clapton, nada más y nada menos, participaron en la grabación. Dos de los músicos más importantes de la época, trabajando sin crédito oficial, añadiendo su magia a la creación de una banda relativamente desconocida. ¿Por qué lo hicieron? Porque eran amigos, porque en aquellos años los músicos se ayudaban entre sí, porque la música importaba más que los egos. La banda se separó años después, sin embargo, dejaron una obra maestra que llevaba las huellas de dos gigantes. 1. The Wedding Song There Is Love, de Paul Stuckey. Y llegamos al final con una canción de amor, aunque no con cualquiera, sino con una que representaba el punto más alto del sentimiento. Paul Stuckey era el Paul de Peter, Paul and Mary, el trío folk que había definido los años 60. Cuando su compañero Peter Jarrow se casó, Paul sintió que debía regalarle algo especial, una canción. The Wedding Song nació de ese impulso generoso. Su letra hablaba del amor como sacramento, del matrimonio como promesa sagrada, de dos personas convirtiéndose en una bajo la mirada de algo más grande que ellos mismos. El tema fue la elección obligada para bodas durante toda la década de los 70. Millones de parejas caminaron hacia el altar mientras sonaba esta melodía. Y este dato lleva todo al siguiente nivel. Paul Stuckey renunció a todas las regalías de esta obra. Cada centavo fue destinado a organizaciones de caridad. No quiso ganar dinero con algo que había nacido del amor puro. ¿Cuántos autores pueden decir que tuvieron un gesto similar? The Wedding Song no fue un éxito pasajero, fue un regalo que sigue dándose, boda tras boda, generación tras generación. El amor, después de todo, nunca pasa de moda. Y así llegamos al final de este recorrido. Te dejaremos por acá un video con otra lista de viejas canciones si quieres seguir reviviendo la nostalgia de viejas épocas. Nos vemos en una próxima ocasión.